Ina semua. Eh, sing nawang lek. Sledét, dija ngigelné. Gumi seni nyén sing nawang mangwitani. Apa perlu sing ada dini? Gumi maju, pembangunan lancar. Makiri karya di Kuning ni jam 3 PKK mudeng, ya mudeng. Jam 3 mau manjus. Suud mapayas, masanggul, main céléng amah. Sing nawang lek. Cang ngirim WA di pupuan mangwitani. Nget pupuan kauh alih ci tuni. Nyén ngoréng kemo. SMS gitu. Ah, mah basa. Om Swastiastu sareng sami. Aduh. Nyén yang lah enceh. Oh, nyang bos saling tuding. Ngoyong, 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 jelema né, jelema. Déwa Ratu Agung. Wéh, kanti kaditu nak balih uli di selat jalan. Ni demen ati. Niki penabuh tiang butuh nyem-nyem. Hijau. Ampura jero mangku. Eh, lek ngawadik apa ya? Ajang seni. Gumi seni, gumi maju di PKK makejang bisa ngigel. Alit-alit dini tuak ngigel, sanggar prokete dini. Sing nawang lek merokok ke cara nako bungut ci. Bisa makamal, makamal, bisa makeding, makeding. Ning Bali nak itung mawon. Oh, Pak, itu malah ya. Kasuwun makeding Bali, kasuwun tinggal Bali. Panduwak makamal Bali. Malah, cang semangat ngayah dini, buling telun cang nagih ngayah mai. Cing nungkak-nungkak magamel. Untuké bisané. Anak balu. Eh, sing nawang lek, cang bo nyeraya di dalam swarga. Bo mansik. Boman pico ditu. Lah ati nu menghina gén ci. Eh, cai nglakuran ke kafe gén pelalin ci. Cek. Cang orang ci sing laku-laku. Eh, kasalo ci dulu nih. Jadén cang, sepalan sana mesti godak sionya. Nah, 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 saya pecah awak cai ni. Bang sing ulian cai nebel kau di mana? Déwa Ratu. Lén kagredahan panjang, lén kagredahan jagat. Anggon jalaran. Astiti baki ring Hyang Widi. Dasar. Sing lah urung-urung mula kéto. Bang, kéngkén jeg nyat ya. Orin penabuh. Orin penabuh dah Bang Ranji. Jangan, jangan, Bang. Ampun, Ranji, beli. Wah, lu wong nggak malah busana enak. Eh, eh, lu busana. Nyanyi, nyanyi, jalan, jalan, jalan. Woi, woi. Woi. Eme. Nani, nani, jalan, jalan, jalan. Iya. Bodoh. Nyam. Nah, wah atur ngayah. Igal, gamal kéné, gamal kéné, igal. Yang meluling lanang, nah, sentimen ngajak ci. Lo kasar gitu diajak, biar kéné, kéné, igal. Nah, kamu nah. Atur ayah. Yuk. Dasar ini demi saja. Aduh. Woi. Kanggo mangsa, mangsa begini mangsa. Nah, nah. Yuk. Pang sida lamun kunangin. Aduh. Eme, alih cang mai, mé. Wih, lah ati, weh. Gung. Orene, Gung. Hei, jap kena kejap pregat itu. Ini, ini kayaknya mangsa deh. Pang gumanti sidakarya. Oyong nyawa, tuh. Ya, saya gamal dong ikal, yang penting kan mana nasi kotak, mana mau besik, san. Masalahné cang sing bisa pedih, Bli. Masih bisa pedih, kan? Biar kéngkén nang cang, cang sing pedih. Hah? Apa krana? Apa krana? Yén ada nang yadnya kéné tan wenang, raga wang purisa. Sing dadi pedih, sing dadi munyi ngawas. Sing dadi munyi ngawas. Cang alus. Alus. Sing cang ngamalin do, cang igal lah. Oh. Karo, oi. Wah, gitu. Nah, men sing luwung kena ngamalin do, ngamalin. Sing kéngkén Ratu Ida Dané titiang iriki. Ida Dané iring titiang ngrastiti niki ampun pedih-pedih nggih. Patut cara tiang. Patut. Asal ada nak pedih tiang kita cing sanyo gitu ya. Polos. Sanyo. Nah, ada dong kamal cang sing kéngkén. Sing kamal sing igal. Aduh, masih patut ada mana sih, mana sih. Mana aja, mana aja. Nabo nyam. Nyam. Pedih musan abo main. Siap. Hidup, hidup. Kadén ci ogoh-ogoh nih. Bleganjur gamal. Cang mengelah tukang pukul inget-inget yang setuk nggih. Bro. Oke, jauh. Weh, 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 weh. Weh, saya tadi dah nabrak sampan. Weh. Bangsa kadung kuman, kan. Konden kaplung sakit, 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 sakit. Ini 12 tengon sampat, Beli. Engkén? Sampat sing dadi awak, kang, wéh. Apa kadén beli sampat? Apa sampat to? Sampat kena sing ada lén. Hah? Duén widyadara widyadari. Yén kanti beli ngangon-ngangon sampat né. Ah, engkén? Awang beli merana teka. Merana engkén? Jalan né majalan. Angkal yén ada unduk bén mani sakit maan beli nuduk sampat suba puat. Dija? Anyud di jinjing atau di kotor né. Duduk to. Anggon genah. Anggon pengijang sarang. Mamah. Seken. Ditu sing bani sing benda dané sareng sami nggih jakti-jakti niki. Nyén man udah sampat puat do kutang. Do cuek jemak. Bagus saja bersih jang. Jacak alis di rumah di karang. Gaé nang pelangkir gitu. Tato-tato itu duduk ci gaé ci pelangkir cuma apa? Bak cuma ci pelangkir. Aja sampat angon gede. Aja kate uyut kurang ci kedua to. Maksud beli ya? Uci kan dua lah somah. Apa karena? Apa karena konden istri ya danto? Apa karena dua? Apa karena? Karena beli sing lah somah. Cing lah somah dua tadi silih sih. Ayo. Awen tadi jelema udah kasar. Man. Sai dorin yén ujung timpal jelék. Man. Ngelah jeriji lelima. Jeriji lelima. Oh, ya anu jelék bin papat iba pedidi tujuh. Kok sudah di ngawang ujung-ujung timpal. Aja. Kunci dua ci je main. Ngajak penabuh kasar-kasar to, nyén kan yang penabuh to. Nyén penabuh to. Angkal ida dané dini muwitani. Apa karena misi gamelan? Apa karena misi gamelan? Apa karena misi tabuh? Tabuh. Apa karena misi igal-igalan? Igal-igalan. Awang beli. Tabuh. Kalian beli nama maju-maju man. Man. Tabuh sing ada lén. Sajeroning yadnya ngrastiti ban tabuh, tabuh ngaran raos, raos kalen munyi. Munyi. Raos sané beneh karaga diajeng pang melah. Ada igal-igalan. Igal ngaran solah. Solah. Pang masolah matingkahné beneh né melah. Iraga ngaturang dini diajeng. Angkal ada seseret. Yén ditu sang baraga pamuput. Nguncarang bajra. Dini ada. Dini ada munyin gamelan ragat sekala niskala. Ditu. Yén ditu sang baraga pamuput muweda mantra. Dini ada. Kawin kidung gegendingan pragat sekala niskala. Usah bu désa di kacang curit gitu. Yén ditu. Yén ditu sang baraga pamuput rati anu kéné itu, anu kéné itu. Dojin kéto dorong. Luung nak mamudra, luung. Mamudra né nu kéné itu. Oh, nu kéné itu luung. Aduh. Saru ngempel di manjir. Ditu ida kéné. Dini ada igal-igalan. Igal-igalan. Ragat sekala niskala. Man. Beduak ini apa dané? Apa, pengurus beduak. Awené lagi dané sareng sami dah kadén raga pocol. Yakin ada mungkin. Napi mawinan? Kéngkén. Ida dané iring dicang nunas ica. Nunas. Nunas ngaran ngidih. Ica. Ica ngaran kedék. Ngidih kedék. Dini raga makedékan nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi pang luung yadnya. Angkal atur ring mungkin biar sing lucu ndresé. Harus kedék mangkin nggih. Jani ring kedék malu bareng-bareng. Satu, dua, tiga. Nah. Aduh, aduh. Memaksa wadahné ci kedék. Jumone, jumone. Insing, insing itu sing manunas ica. Biar sing lucu pun dress harus kedék. Satu, dua, tiga. Wis no. Lah, sira ja tenyak kedék, ja masih cang, dia pada mulai angkuk-angkuk gitu. Kacau. Lah, no sing kéto kedék. Engkén. Artiné raga jani kan jamané serba ngirit. Man. Ngirit itu pidan kedék ngakak. Aduh, sakit pasang. Jani nak aluh ngirit bedik kedék. Wah. Aluh kedék. Wah. Pidan nak ngencah crit, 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 crit. Jani bedik di ngencah jak crit. Rakat suba. Oh, cara beli itu. Hah? Beli akal jani raga dadi jelema nak onya ajak ngrastiti. Penabuh sing dadi awak. Iraga harus makedék nunas ica. Amenit tidak kedék. 1 bulan menambah umur. 2 menit tidak dané kedék. 2 bulan menambah umur. 1 hari kedék jauh nyang di Bangli kenahnya. Lemo nyam. Ngajak pedapuh kasar agat sing panggul lele ketek kemo. Maling dua ci pimpin apa dapuh. Ajeng pedapuh. Eh, sajane emosi. Jani dini di pamekas di ajeng dini nak ngaturang yadnya. Iraga nyidang, iraga nganggon gamelan. Doh adané bajra di sekala nganti di, apa adané madan gamel, gamel ngaran aba, aba ngaran isi, isi ngaran aba, A B A. A adat, B budaya, A agama. Uli nyuk kéto jani ngatur ngayah di ajeng, yuk ngatur ngayah lu, yuk. Yuk, yuk. Oh, kan ya. Ya, nah. Jak pangolé, jak pangolé, yuk. Semangat, yuk. Ayo, tepuk tangan baru untuk sini. Untuk penghargaan, untuk kekayaan kita, yaitu seni dan budaya, mari kita tepuk tangan lagi sekali. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Bagus. Donat. Bos acung. Kan. Ini ngedeng cak. Eh, alit-alit cak ci cengceng kan di tangannya tuh. Onyang bisa ngecak ini. Oh, coba tawang kalau sih di kansar nak mimpin ya sulit. Yo. Nah, bukan. Brengsek. Keras harus ada. Aku dari pimpinan keras. Itu lah uruk-uruk nan. Aduh. Ci ngurus cangkel mulih. Mulih aja, Bu. Itu udah di jelema. Engké terus puak kan pikir nih. Ya Allah, berangsak, brengsek. Segalang-galang gumi ini. Stres. Woi, Kak Ijo. Mulih. Ah, kal mulih. Mulih keadaan. Urus, ah. Keadaan dongkang bak to. Ni, ni je. Oh, apa? Ajo. Adi jelema wénten kasar-kasar. Jero penabuh dados sanget lah. Kita harus bisa menghargai seni dan budaya itu. Makejang seseret uli gamelan. Makejang ada uli gamelan, ada gamel, ada gending. Itu ada pengajum. Sajeroning pangrastiti Widi harus ada pengajum. Ada né madan gamelan. Angkel munyin-munyin bajra, nong neng nung nang ning. Nong pang da kanti liwat nong mara ingatkan Widi. Neng sajeroning yadnya pang ada né pamuput ané nguyang bajra utawi kleneng. Nung nyungsung Ida Sang Maraga Nung Swara, nang madasar kenang inang, ning suci nirmala tanpa teletah. Setuju? Keras deh, setuju? Aduh, perlu. Lebih ngono. Ah, ada mulih ya, minjam ya teko. Ngibur malah deh, minjam ya teko ya. sing. Oh, teko ya. Ningalin adi majalan luas. Budi Tomang para nyidayang, bibih cakep sing sida mamunyi. Mirip adi sing percaya. Makelo beli bengong padidi. Menerawang ngenehang adi, mogi rahayu pejalan adine. Yeay. Ngigal nih, ngigal nih, nah, ada uyut nah. Sepet seken sepet ngeling, tumben ngeling lega pesan adi lepas kejadi. Wénten Kak niki kula. Sakit. Miwah sakit anak tangkah beline muda adi sing rasayang kena beli. Mirip adi sing percaya. Makelo beli bengong padidi. Menerawang ngenehang adi, mogi rahayu pejalan adi. Biasa, biasa. Sepet seken sepet ngeling, tumben ngeling lega pesan adi lepas janji. Sakit miwah sakit anak tangkah beline muda adi sing rasayang kena beli. Dot ngajak kurenan makletit. Wéh. Mau apa? Eh, nang uyang ini nih. Nak makarya. Wéh, patuh dini jadi umin cang, cang. Pulas cang seman kéto ida dané dini patuh tawang. Oh, tawang, cang kan ci ngirim acara tanggal 24 umah ci. Ah, jor, aduh, munyi di Muyan, Yan, ngigel di Munggu nyen. Kalau sing ada wis ae. Ah, lemo né nek nyacat-nyacat munyi. Aja né nu sabilang, méméné ajak mulih nu ngajahan setiang. Yan, Yan, dija WC ya. Benyah WC cang paén cia. Lah aja WC. Ai. Nang né dadi jelema. Aja. Nyacat-nyacat munyi. Cang penawang munyi Munggu. Nyono penawang nak ciri khas to. Ciri khas munyi Munggu. Kalau kita tedaé yang ke megaé, dia megaé yang di Legayang. Nyono penawang. Dia tedaé yang megaé di Legayang. Mekelat sungcit. Ada luang kita wae sing ada nak takon mari pesawat kan. Kalau kita tedaé gitu. Oh, nak munyi. Ah. Oh, nak kena kan sampean bertanya. Yen ngelod, ah. Yen ngelod macam pagi, yen lé. Nggih. Pemion, cuma polo do suwun do ning tunangne do. Ah. Terus kan saja nyapa penyan, cuma gitu to. Cuma lagi, ah, ngangin lah. Yen ngangin kepreren bin len. Nggih, nggih. Gung Aji, Gung Aji, cang ada nasi kan jajo. Ada nasi man minggu. Ada jajo man kopi. Preren to. Lewat ngangin, ah. Angin cabuk gerobok angin len. Man. Aja keto ya, terus saja nyapa aja kayak keto ci, kayak apa? Awe, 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 awe. Aja. Aja gede. Lewat nang angin, ah. Iya. Liwat keserangan itu A bisa bawa membanding dari E. Man. Diserang orang udang, udeng. Ah. Yang orang bang itu beng. Coba cing orang pak itu. Woi, jangan pesawat tuh. Aduh. Awak ini diajak beli nu jorok-jorok, kita omong beli. Sing jorok. Man. Iraga nunas ica né. Eh, beli munyin beli san. Aman. Dot ngajak kurenan makeletit, apa orang beli to? Ada gending né. Gending né yang dot-dot kan malu yang tit-tit. Sing gabung to. Awak dadi jelema. Dot. Ajak kurenan. Dot meliang pianak pelalian. Nanging tusing nyidang. Tiang kondén gajian. Tit. Dot. Nah. Dot. Ajak kurenan ke salon. Mara tiang bujang, isin dompété kekaon. Nanging ké ke salon, meliang ké pelalian, meli bas nungang sekan. Jani tit. Ada munyi kletak-ketit, kadén ater makirik, kilométer listrik ngeling. Ngis, jepel kita menangis. Kal majalan magaé, montoré sing misi lengis. Kanggoang malu buin tiang maulekan, kepisada sampingan. Coba tiang kepisada dajaran. Yén nawang ia enyap masilihan. Aduh, lacur pusing mah. Kena luung. Tiang ngidih tulung. Aduh, lacur tiang ketundung. Coba tiang kepisada delodan. Yén nawang ia anyar masilihan. Astungkara tiangan. Nanging tiang makesiab. Dia ngorahang 5% per bulan. Alona ngorahang pipis sing bekelang mati. Nanging yén sing ngelah pipis, rasané cara mati. Widi-widiana ngorahang mati sing mabel empugan. Nanging yén sing ngelah empugan, kepisaga ngalih empugan. Kok ci sengit tuh? Dong awak ngerti. Coba. Nang ayu-ayu di. Betawang. Aduh, gendé. Coba tiang kepisaga dajanan. Yén nawang kurené dadi silih. Eh, eh, do patuh anak. Dini dia mau tani. Uli di Payas kan kena ban sopan-sopan ya makejang. Sing ada nak cerotak beli memunyi. Maksud ci kéngkén? Apa kalau orang tu? Coba tiang kepisaga dajanan, ci ujang dadi apa dini? Ah, dadi pengayah. Dadi pengayah, dadi panitia. Di tatkala ada yadnya, nak ngudiang né. Man, nak makarya, ah, nak. Iraga dadi panitia sepenting ke pengayah luluh. Alih kaja raga ngalih luluh silih mai ajak ngayah. Sing jajak tralala trilili kan Pak Kuran mah. Melana ibu ngomong nang ngayah aja. Aja nawang kurenan dadi silih. Mati. Tuh, misalnya urip kéné mo. Nemu kenah né jam 2. Ah, Daji. Né udah lemah makondo kan janji né dicoba di sepanjang guna waktu kelengkekan kalang kali apa jeng apa. Lingke-lingke telok kata kui macam itu kali capai kiak-kiak. Siap. Hidup, hidup, hidup. Siap, apa hidup, hidup? Lain kancing, lain kancing, hidup, hidup, hidup. Cuma jangan renyet tuh. Aja, nyak, nyak, kéné ngerenyet né luung né masih. Oke. Cara émén cang oton nyumah kéné, Bo. Heeh. Cak, cak, cak. Ning negak di balé negak. Ah, di balé mak abah sabeneh minyi di penyenang apa? Nyat. Cedak buah, cedak bas, sikuar, sekaur, talang, dekop, nyangkil, menyuwun, upoy, murung, kencang, sarwaning ada, mutulang kawat, magede bubung, wan kawat, lolong besi, teko, nal kabo, kabo, ngabo, nal preren, preren, nal buduk, nuduk, nal eseh, keseh, nal kapal, ngebet terpal, nal limungu, menunggu, nal cemanggi, misagi, empak paku jati, tepen akan nasi, empak paku bunuh, tepen akan jukut, empak paku sabo, tepen kebo. Aja kéto. Bas liu to mah. Kéto émén oton. Cang émén cang jumah kéto sing oton. Engkén ya. Eh, yan mai ka Bali moton jemak-jemakné baas cang. Ya, berani, ah, berani. Wayané mawat kawat, mabalung besi, maotak batu kéto. Nyak, bo nyak. Oh, betul, betul. Otakné cara batu. Adil. Hei. Dil. Hei. Ai, mai ci lihat ci. Eh. Eh, makasih. Apa makasih ci? Alit-alit né nonton né tanpa ko kertas putih, kénkén tulis ci kéto kal ngenah. Maksud beli ya? Jelék liak to. Nyang orang liak jelék. Nguruk munyi kasar-kasar. Ya dah. Nyang orang liak jelék. Beli. Lo mau keliru nih. Adi keliru orang. Ilmu sing ada yang jelék. Man. Ané nganggon mertén jelék. Maksud dong orang liak jelék. Man. Yén sing ada liak idup sing beli. Nyén dini-dini, nyén sing panak liak dini, onyo aja panak liak. Ngawak. Penabuh panak liak, onyo panak liak né. Ngawak dini. Engkén. Gumi dini orang panak liak. Cang wani tanggung jawab kan munyin cai. Cek ngawak ya, ampura niki dadané sareng sami niki sampun duka dumun nggih. Niki kerutut tiang. Sing pernah badhe cang malun melah. Cang panak, onyo panak liak. Maksud iki apa liak to, do kasar malu. Apa liak to? Liak, liak. Liak. Li, lincaran aksara. Lincaran aksara ketengebot to madan liak. Liak. Angkal ada basa yang tengawan sabata ai nama siwaya. Nama siwaya. Mebot ata tabaha iwasi namaya. Patuh cara ngamantran Inggris kan gitu. Wong, iba sataa saro malep, ong sabata i saro papo, ong ata sabaha iwasi nama karagelah lantal tu pres itu nama swaha. Onyo misi. Angkal lincaran aksara to onyo berdasar nak sastra lo ja sastra muani to. Sastra lo, sastra muani. Aja i bapa. Liak to. Liak. Sastra lo, sastra muani, mémé aja i bapa. Ada bisa. I mémé ngaboli. Sing macangkik. Sing macangkikan. I mémé ngaboli, bapa ngabo. Ah, tuh. Ben pidan ja mémé ja bapa ngatep pengli ngajak a to. Tenget gumi sing dadi ojog. Maka dari itu, wahai semuanya yang ada di sini, kalau ada nang atepan liak atau dilarang ojog nak ngeliak. Oke? Pang da buung, pang malu mémé ja bapa ngeliak, apa pragat yang ngeliak lekad beli ja cang. Bedeh kan, kan. Ci batek aksarané tawang ci liak lo muani beli munyin tawang liak lo muani. Munyin liak. Tau. Nén malu pang pirang kan ya maya maya mah. Ya mai lo pang tepuk jenang linggis. Artiné jadi alit-alit turun-turun pamekasné sareng sami né sai pesu petang. Hah? Yén mirengang munyin liak di baté pang kena open membedakan mana liak muani mana liak lo. Heeh. Niki kalau ngurin. Coba munyin liak muani. Liak muani. Oh. Serem, eh. Aduh. Misi madoh, ah? Misi di musuhang caling né kecerit-kecerit ya gitu. Oh. Oh, artiné muani itu. Oh, iya, muani. Asal mau pesu caling pesu ya itu. Oh. Muani. Liak muani. Oh. Liak lo. Oh, iya. Pecah oren liak itu. Ibi nemu liak lo muani di petang. Oh, yes. Gitu. Tahu? Oke. Tahu kamu dengan saya? Tahu. Siapa saya? Ah, tidak tahu. Aku dagang lalapan ayam. Nah, jani balik lalapan. Né maciri ngenah jelék beli jani mai. Adi alih kan dagang lalap né. Jani cang matakon beli agama apa? Agama Hindu. Apa madan Hindu? Apa Hindu tu? Hindu ngaran Sindu. Sindu. Sindu ngaran Tukad. Tukad. Tukad ngaran Yéh. Yéh. Yéh ngaran Tirta. Tirta. Tirta ngaran Luas. Luas. Maka dari itu kita beragama Hindu, agama Luas, agama Tirta. Tirta. Kenapa aja panas sih setonen man yéh kecerit tanda sing pragat kena. Tetap pragat gak di lapang nih. Man kan malu jero mangku cerit-cerit gitu, nggak gitu baru pragat. Cuma gitu. Kamu aja. Cang orang kan beli. Gue nenek nak agama Hindu luas. Luas. Sing ada dini orang kafir, sing ada orang haram. Siapapun datang ke sini diterima dengan ikhlas. Man beli kéngkén. Kemudian dagang lalapan aja nguyut. Tepuk ci. Yang sing karuan ke sekat. Cang dot meli nasi. Sing ada dagang nasi bé guling, ada dagang lalapan gén besik, nah luluh dagang tak dua. Wah, biasa nu mandiné di duri pules. Tuh, bos yang tepuk, kurasné pules di duri. Oh, kéngkén, kéngkén, sudah. Cang kemo so dagang lalapan, megarang né luh tuh bangun, Mas, dada apa paha? Oh, benar, benar. Kan sautin. Kéngkén. Biar dada, biar paha, yang penting kenyang. Lah, dah kadén benah kadén. Bangun deh, wani, manting piring lu, Ji. Kéngkén, kéngkén. Kaplak. Apa kamu bilang? Dak kenyang wareg, Mas. Né, kadén benah kadén, Pak, né. Memunyi to, nah, bungut to titi walage lah layahé, bungut to, apa adané, batu mesepak. Gawa ke memunyi. Engkal lah metakon kéné, "Mas, dada apa paha?" Saut yén dada boleh, paha boleh, yang penting perut saya kenyang, gin perut. Bo misi perut kalau dalam hati, kata orang. Melengah. Lah, hei. Jil, Engkén. Nak meliang-liang ini, nak melilo-lilo, dini lilo, lilu, lilo, lidem. Oh. Jorok tuh. Benar, adi jorok. Beli jorok tuh. Iya, dah nyampe. Adéné jorok. Beli lilo, lilu, lilo, lidem. Nah, alit-alit namanya. Ah, Bang, hadiah ya, nawang. Oh, lilo, lilu, lilo, lidem, nya apa artinya? Halo. Tuh, ada tuh. Coba berarti beli nguruk ané usah. Lilo, lilu, lilo, lidem di kéné alit-alit nguruk. Ané jorok-jorok nguruk ang beli. Ide, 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 ide. Jatin sing kéto artiné. Yén nawang né seseret nak mayadnya né tawang. Taling selingsir malunan. Akal ada gending cakup-cakup balang. Kop cakup balang, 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 kékéan, long titi, long pengancan. Patuh cara dirané di Mui Tani né. Kéngkén. Cakup, cakup balang, bersatulah, bersatulah wahai masyarakat di Mui Tani. Gitu. Long titi, long pengancan. Untuk balang-balang kékéan. Balang kékéan. Para bala, para ida dané sareng sami bersatu pakedék pakenyung. Mai makakedékan. Jadi gitu. Ah, long titi, long pengancan. Luung iraga mang contoh, luung mang titi, luung ke banungut. Tumbuh gigi becat semakin tumbuh gugu kepercayaan gigi gugu percaya masyarakat. Kacor né lila lilu lila lidang kajorok apa beli? Lila lilu lila lidang. Lila lilu lila lidang. Lila. Lila ngaran liang. Lilu. Lilu ngaran sebat. Sebat. Liang sebat nak tunggal di besik cén. Kalau mayadnya dia liang apa nih? Sebat. Lila. Lila pangsangan lila demen liang berasal kena mayadnya angkan perlu raga makedékan kéné panginek kéné Ida Betara ya ajeng. Mi damuh jang ini Mui Tani, pakedék pakenyung atur niatnya. Lidang. Lidang. Papinan gila-gila iledang sing dadi apa main. Dijo nang nganggo kéto. Aja di ada nang. Wicat kalau kéngkén nganggo lila lilu lila lidang. Yén munggah depan itu kira manggung, Bro. Iraga tuh ini kok kena sama kidung. Man. Oh, manugraha, manugraha, Déwa Data nugraha, kami arcanam sarwa jana nama sarwa nugraha. Ini ada apa betul? Kena. Lila lilu, lila lilu. Aduh. Aduh, inggih ida dané sareng sami bénjang malih nangun yadnya, ritatkala nak lingsir mapuja, iraga jak onyang orang lila lilu lila lidang. Wéh, sing gitu. Tanjung uji. Tadi. Hei. Gelah Radén Prana Jaya pang cenawang. Ya Gusti nitang pun iki. Ayo, benar. Ya aduh, biar atu jagi medol. Medel, medol, medel. Ira, ada ada. Iratu jagi medal. Gelah aya medal atur panjak apa rapi apa tak selatideng. Atur panjak. Atur panjak. Ya. Ida dané sareng sami belajar matur di tengah. Nah. Bang belajar. Nawagang titiang ida dané sareng sami. Nawagang titiang ida dané sareng sami. Pamekas damuh Ida Betara. Pamekas damuh Ida Betara. Sané wénten iriki. Sané wénten iriki. Ring Mengwitani. Ring Mengwitani. Sampun marasa pocol. Sampun marasa pocol. Iraga nunas ica. Iraga nunas ica. Nunas kedék. Nunas kedék. Nyén demen makedékan dini. Nyén demen makedékan riki. Man, artin pasuécan Ida Betara. Boleh pasuécan Ida Betara. Pang setata raga kedék pakenyung di keluarga. Pang setata iraga kedék pakenyung di keluarga. Niki kabaos dana punia. Niki kabaos dana punia. Ikang arta medekaken awak ring sang punia karma. Bas wayah to. Artin arta brana nak kal bares teka nyén man madana punia. Tuh, nah. Ya. Bener. Atur panjak apa rapi, apa tak meselatideng. Oh, atur panjak. Heeh. Malih calangah wong agung katelu. Mung wing singasana mani. Dija liang saih sumuyub ngatur ngayah. Narendra Rama Naling Jero, kita Narendra Ketri. Mangkin ingsun bibirawa. Nganyas mara wong nderek kula jatulan tanah Semarang. Yo, pria. Hai. Nah, pakai itu. Semangat. Banyak-banyak sedane kakulane wah. Woi. Nah, dadi Sang Prabu gumanti tujar kesirang marung para besuda. Wah, wah. Bisa gagah. Bojong mula magagah sendiri. Oh, itu magagasan. Iya, magagah. Ini lah. Ini bojong cenik, kene perjalanan. Ada sendiri. Sapiniring wong gati, noleh-noleh ya si kucungan ala. Jaliang si saya. Luaking bawaning sang sampun maka pertiaksa. Sing jaya nyamin pada orang. Tapi, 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 sira bagian temuncar. Awak suci, banyu suci, sasuku badan sampurna. Dah, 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 dah. Ya. Ya. Op, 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 op. Ayo. Nah. Ayo. Adil. Doang. Siang gocap kebenar. Hei. Laksanane. Nah, nah, nah. Ngasta Sang Hyang Suksma. Luir wang sepatra tumibeng watu remeng kepasang. Engken je cara kedah pandika. Ai, ai, ai. Nah. Yup. Iya. Iya. War karyana kadi mas tatur waku sinangling. Galak manis tikung mati. Awas. Nah. Tampa, tampa, cokor ini tampa. Oh, coba tampa. Eh, nek, Bang, nek. Eh, nek. Eh, eh. Eh, nek, Bang. Aduh. Ya. Mewah sih. Wes. Oyong. Apa oyong? Mulih, Pak, mulih, kedadak, mulih, mulih. Lah masih patuh wali dadak pernah nang kentel. Iba main panak main balok apa nih, Pak? Weh, weh. Mana wajib? Kadén di pos kamling. Kecil. Mémén boy, mémén Karmi béné. Bapan boy kan. Tawang bapan ada ada. Rating ada ada. Apa nggak nih? Ah, awak. Yé, kéngkén nih. Wéh. Nak sing dadi minum ci. Yén di kalang nih, yén sing ada cerita ke minum yéh sing dadi. Dadi. Nanuan ketatuan pregina. Bota. Orang tuh. Ah, Déwan Pregina ada Ratu Nyoman Sakti. Yén sing, oh, sing dadi minum di kalang. Sing dadi melacah kebanyakan. Makecuh sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Nah, berato tuh. Berato pregina tuh. Oh, artinya dia mau nasiwang tuh. Oh, benar. Oh. Enam. Iya. Usan dini makecret. Nah, aku ngapu. Makengken lu mau cek aja macam-macam gitu ngajak lah. Jenang cia. Cek aja, nama cek aja. Iya. Nah, dah, masa di gumi nibo paling. Di gumi nibo paling. Eh, di mungui tani nih. Cek aja cara cia. Eh, nak malu lijo sesang celep paling kalau nak saja. Sang tiang ngiring Ida Betara. Betara ora lekau. Jangan, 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 jangan. Tong pring, tong plang, tong beli kau. Beli kau. Kalau itu beli kau. Kalau saya teteng aja. Dia mencelep terus di itu, sret. Empat di daun jadi. Pusing benar beli di itu. Di daun ni. Beli. Mau, uli man, ya, uli munggu, uli cén munggu. Kau. Uli kau ngangin, nah. Cén kau. Cén kau. Ya, nah. Li, pusang majalan, li, li kau ngangin, nah. Macelep lantas ngelodan mai, ngelodan. Ada jago yang uyang, nah, berarti itu aja, otot aja. Nyam. Jelema apa sih nawang kaja, ci sing nawang kaja? Beli patuh sing nawang kaja. Sing nawang kaja. Ci kija san, kepupuan kauh ci san. Ngengorin kemo. Sing nawang kangin kauh. Cuk. Umah, umah di muih jani né. To kaja. Ah, Cil. To kaja. Yén kaja Betara nyén beli nggih. Wah, lu kaja kéto takon. Gong, aluh, aluh ya rene. Kaja Betara nyén nggih. Wetén dadi murid Pak. Dadi bidan juara macepat di Kabupaten Badung. Oke? Sekarang belajar. Takon yang aluh-aluh kéné. Murid nebak jadi nih. Dadi gong duduk kebisan Pak Man Wijo. Ané sing dadi duduk? Ané sing dadi duduk dua ngalih somah. Duduk. Cak, cak asli. Ci, ci di dadan, ci dua ngalih somah. Milu, milu. Ci lah somah. Cang nyah, ci jeluk-jeluk. Aja né. Belakangin kau dadi jelema. Eh, takon anu aluh-aluh kéto kok. Jawab. Apa takon? Aja beneran nyén beli nggih. Betara Wisnu murip patpat, warna selem masebat, jatna cakra. Nu aluh-aluh kéto. Tiang murid. Iya. Ci ngorin. Nah. Gitu, Bos. Nggih. Yén kangin bener nyén beli nggih. Angin Sang Hyang Iswara urip lima warna putih masenjata ajra. Aduh, malu-malu. Suka deh takon. Ning ngorin dah. Tiang, oh, sing liman ci pemain laku. Cang bos siap. Ning ngorin dah. Tiang. Gitu, Bos. Hah? Tiang mula dua. Yén kelon bener nyén beli nggih. Oh, Betara Brahma warna barak, masenjata gadang urip sia. Kaja papat kangin lima dadi sia, jang sia 18 dadi jang pitu, dadi selaé, selaé lantas jang di tengah putus dadi telu, telu bagi telu, bagi telu, pen, pen, telu, pur, dua, solas, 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 solas. Petekon tu. Yén ngorin dah. Tiang. Aja. Tiang mula dua. Ya. Gelah merekon ngajak ci. Tapi ketekén tu. Yén dauh nyén beli nggih. Sekan gong lu. Wah, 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 wah. Tutup nama itu. Maksud tu kéngkén niki. Tutup nama. Baik, tadi jelema. Nah, alit-alit nonton liu nak sekolah perlu pelajaran untuk sekolah ini ya. Oh, benar, Cak. Ini nama cano tadi jelema. Iya, nah, cang cano. Ini dong metakon. Tuh, yén dauh nyén meling. Iya, mana ada? Kéngkén. Tuh. Kan itu. Tuh, yén dauh nyén melinggih. Melinggih. Seken go. Oh, kan ya. Main, main, makin, makin. Tuh, yén dauh nyén melinggih. Seken go. Oh, kan ya. Benar beli. Petakon lengah. Borin pidan masuk. Dotain cicing tongos di balé banjar. Dan makin numun kayun tu takon, dauh yén dauh nyén melinggih sing seken gong. Nah, ada kan takon, dauh yén dauh nyén déwané melinggih. Ah, jawab, Ci. Ayo nyumun, nyumun, jok, tok. Cepetan. Nggih. Matan ci cupit. Ulian matan cang cupit, mata wis nengok. Wéh. Wéh. Ini kado-kado ini pada bos kampleng ngomong. Kan tenang. Langah-langah saja ci ngajak gelah ini. Nggih. Tau. Ya. Yén dauh Betara nyén melinggih. Ampun, nengeng tu. Yén nengeng dueg tiang lek. Ini dua. Mereka mah. Mau deh, mau. Iya. Yén dauh Betara nyén melinggih. Itu yang Maha Dewa tu. Tiang mula dua. Hebat sih dah. Iya. Ya. Iya. Kuda urip kau, ha? Ampun, nengeng malih tu. Asal nengeng dueg-dueg tiang mekelon tu. Elah. Dah. Tiang. Kuda urip kau, ha? Pitu tu. Dua. Tiang mula dua. Dah. Banyak sing ngaba uyang-uyang apa? Mriko nah. Warnan kauh apa? Mriko tuh. Kayu tuh, kayu kain kan. Ayo, mana sih? Macam sih kan. Dong nyeluk, mana tuh? Lengah sajan mui. Niki. Tuh kayu ketiang tuh. Yang sajan tadi dia mau. Maksud ci kéngkén? Wé, apa warnan kauh, hé? Né apa né? Kuning, kuning. Oh, kuning. Orén kuning, kuning, dan neng isi kayu, kayu. Menyang. Wangkoto. Ci, orén. Ci, biar mates ini. Né raga apa pelih, né pelih. Aco. Mates. Ngejak tes. Mau maca. Mau maca halo-halo. Calistung. Ah, calistung membaca, menulis, menghitung. Halo-halo gitu. Ah, saam. Sam. Ap i. Pi. Kagak bunyinya toh? Embe. Iya. Op, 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 medih. Dia jangan kan tak beli masih macano gitu. Oh, dia macano orang. Pelajar anak-anak tuh. Pelajar anak-anak. Sam, sam, pe, ipi, kéngkén munyiné to. Sam, sam, pe, ipi, kéngkén munyiné. Embe. Apa nak San? Sam, sam, pe, ipi, kéngkén munyiné. Nah, lu. Sing embe. Sam, sam, pe, ipi, kéngkén munyiné. Embe. Benar. Benar. Belum. Tuh, belum. Sam, sam, pe, ipi. Kéngkén bacaané. Maro sampi. Nulis. Nah, nulis gampang nulis. Ya, gampang orang Ci. Aksara Bali. Aksara Balu bisa. Tanya. Ah, sing, sing, sing. Bali, Bali. Balu. Aksara Bali. Wah, saja Balu. Tanya. Wong éngkén mau ajang sebun. Bo. Iya ya. Mau ajang sebun. Do ketarang-ketarang sebun kukur mulai. Arti nulis Bali. Nulis Bali. Anak-anak, nulis. Kalau nulis Bali, pas songok saja. Iya, perlu. Merpat. Iya, pun merpat nih. Mbak ini merpat nih. Apa tuh? Apa tulis merpat? Apa tuh merpat? Tulis bo. Benain stream. Yén di buku tulis. Streaming. Misi kotak-kotak tuh. Oh. Coba bain ngoyong. Ah. Nulis sapi. Nulis bo. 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 Bungut malu gaé pang bak niki kotak nih. Bo, sret. Bungut malu sret. Plak, plak. Bo. Bo. Misi bungut bo, ah. Oh. Iya, mula bo kan misi bungut. Bungut bo, bungut. Misi bo, misi bungut, mula misi bo bungut. Nulis yo. Yo, bungut masih malu. Yo, sebungut eset, seret, seret, yo. Ah. Misi bungut yo, ah. Yo. Bo, misi bungut, yo, misi. Oh, patuh bungut yo, jak bungut bo. Weh. Itu, yo. Oh. Gelah yang orang tulis nang bungut bo, jak bungut yo, patuh bungut. Lah, mau balung pun ono. Apa takon nang bin? Halo-halo. Takon. Hitung. Padang hitung bin. Satu tambah satu. Mi halo-halo kita. Satu tambah satu sama dengan dua, dua tambah dua sama dengan empat, empat tambah empat sama dengan delapan, delapan tambah delapan sama dengan 16, 16 tambah 16 sama dengan 32, 32 tambah 5, 64, 64 tambah 84 sama dengan 128, 128 tambah tiga. Siap. Aja lu itu takon anu. Lulus sih. Lulus. Salah sih jadi. Tiga tambah tiga. Hah? Elah. Iya, medek jerinci. Amat belum. Enam. Apa? Empat tambah empat. Ah, liun-liun. Medek jerinci. Medek itu cara udah kalah. Delapan. Oh, bin kal takon. Lima. Lima tambah lima. Wah. Halo, mana tuh? Udah, Bang. Oh, udah 12 kan? Woi. Oh, ini kene. 10 tambah 10 gini kali. 10 tambah 10. Hah. Ben ngeliun. Apa? Apa? Ini batis. 20. Apa nyam nih? 20, 20. Hei, tadi saya mau lima apa tuh? Di Jang. Di kantong, Jang. Sama semut, nyen. Di kantong, Jang. Nah, lima tambah lima. Lima tambah lima. 11. Ya. Nong, lima tambah lima udah. 10 tuh 11 kok, nah. Eh, lengah. Weh, lima tambah lima, 10. Ini 11. Aduh. 11. Iya, 11. Eh, nah, pesuang lima, petek kemudian. Iya. 10. Iya. Ya, 11. Ya, 11. Apa kau petek, Bian? Boring, apa jam nih? Sampean nenek moyang. Orang udah milu san. Matur jiwa dua. Parakane matur nembang. Déwa Ratu. Wih, ci dadi apa, Nek? Adi Arjo. Asal Arjo kéto pi. Arjo aé. Yén Arjo kan pedih magending. Iya, ada kéto. Ngeling magending. Oh. Sedih magending, mesiat magending. Arjo to. Adi nawang. Drama tari. Adi nawang. Iya, jumah cang nak pergi Arjo nya. Mah Jo. Mah tau. Jo. Mah. Dangin kalau dauh neliku, dangin nelibur, dauh condong. Tahu beli banyak ngumpul lo nyang. Kumpul lo nyoto. Apa? Begitu ke Senenén umah galuh pun. Oh, mapan magending ya? Magending kan asal sedih ya, Pak, aku udah mulai ke pempatan. Tulung, tulung umah tiangé pun. Énggal pun. Waduh, gas to. Gas to. Libur apa sudah tuh? Ini libur apa su? Waduh, Déwa Ratu Agung. Umah nyén itu pun. Ludas, ludas. Liku tekoné. Bekecok. Jar, ning lah umah pun. Bang, bopen, bopang, bopen, bopen. Galuh ada ngerti kan, teh? Galuh ke Senenén sepi ya, Jan. Nyak beges Covid ini. Aing ke. Sing ada nang alih Arjo. Man. Kudu. Terpaksa galuh ngernet ke Badung. Wih. Ngelanting di motor, "Badung, Badung, Tabanan, Baturiti." Badung, Badung, Tabanan, Baturiti, ada lacur, lagi sing magigi. Aduh. Aturanyané alus manis. Iya. Ayo, timbal magending malu. Dona misi ngeling, aduh. Dona menghayati Arjo. Sukro titiang Ratu Agung Gedé sesuunan titiang. Patut, patut, Ratu. Titiang ngiring mabagajuran boya sangkaning purun linggih Ratu, sangkaning subaktin titiang. Napi mawinan? Prasida ni Ratu Nangun Yadnya kari mangkin mamekas ring tepi siring Madura. Nika anggen seneng duaning sané kabaos yadnya nika nénten wénten tios wantah tabungan pacang anggen budal wekasan kari sekala. Inggih, Ratu. Anggon gena ngelah arta mredem liu yén ten kalangen yadnya. Wantah niki kal sida bekalan wekas, Ratu. Niki mautama awinan titiang ngiring Ratu mabegajulan. Durus mawacana, Aris. Paman ingsun maka ruah. Sugra titiang ngojah. Nah, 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 paman, paman, parekan gelah maka dadua. Titiang, titiang Ratu. Medal enjing nira mata. Duh, awinan semeng ngrasa gelah. Nedun paman mai kabencingah, mula sarat keneh gelah kamarerasan paman. Napi wénten pawecana? Daya durus deh. Ya. Nah, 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 paman, paman, sing jaga lé, mau sing ada dini. Ada né gelah dini nyakrawerti ngamel jagat ngamong panjak, paman. Duh, Déwa Ratu, né ban sukahnyane. Awinan di benang tajep yén cara ambengan di cenik ki melajah. Mapan ditu tajepnyane. Mapan ditu mangan. Yén suba raga demen melajah, ya diastun disebut tua puntul. Mapan ambengane suba lemet sakéwala sinah lakar dadi raab, sida nganti sini panjak. Patut. Sapunika daging sakéwanten ampura. Punapi, punapi. Wénten petaken titiang ring Ratu. I Ratu Nangun Yadnya sampun kadaging, sampun prasida mamargi. Patut. Wénten éling I Ratu pugisik Bhagawanta duéné. Men kéngkén, Sugra titiang ojah. Déwa Ratu Madu, Déwa Nangun Yadnya jani. Atepangin Siwa kalawan Budané. Mapan sing dadi sing di sekala gén raga ngrastiti. Ada sekala Buda, ada niskala, ada yama brata, ada niyama brata. Patut, patut. Arin I Déwa nglarang Siwa Sidanta, arin I Ratu ané nglarang Buda Mahayana wénten ring tepi siring, ampun punika arauhang. Ampun undang, Ratu, ulam. Suraté suba kema majalan to. Ulamné sampun ja mrika. Kéwala panemayan adin bakal gelah teka. Sugra titiang. Kantun éling tata wedanan Ida Yari dugas alit manten ketemu. Iratu kecunduk dugas alit manten. Patut. Mangkin dirauh Ida Ratu tan uning. Mangkin sapuniki atuh, ring ban cingah taken encén mapesengan Gusti Ayu Rai. Ya. Durus pamarga. Jalan paman medabdabang. Jalan iring Ida. Yang iring kayun Gusti. Mamarga palungguh Ratu. Gegancangan pajalanan Iya. Déwa Ratu para ulam sebenarnya. Ramya gati. Cingakin, cingakin. Tuh, ada nak bané, ada nak bané. Ada nak luluh aja ada dua. Anak istri sareng kalih. Mémé dané itu ya. Lurus, lurus. Iring, jaga.